Facebook ni chwla bai Udaipur ni Tepania Park o puila malainani thangwi khoroktham chwla bai khogwi twlangjagwi romphrejakmani patimungo khoroksa siklano romkha Radhakishorpur bwrwi thanani police, bini mung Sohel Mia. Phiyaba tabukbo police ni yaphani phataro tei kubun siklarok. Hindu hwnwi tatal sinimung riwi thokaimani yagulo bisi 17 umorni khoroksa umor kasukya sikilino Tepania Park o twlangwi khoroktham siklarok miliwi romphremani koksilchamung. Patimungni yagulo sangrong sal sanja jorao Udaipurni Radhakishorpur bwrwi thanao khlaijakha FIR. Koksilchamung manmani yagulo sangrong sal horo khoroksa siklano romkha Radhakishorpur bwrwi thanani police, bini mung Sohel Mia. Phiyaba tabukbo police ni yaphani phataro tei kubun siklarok. Koktwmao saimankha, sak sakno Hindu hwnwi tatal sinimung rwwi thokaimani yagulo bisi 17 umorni khoroksa umor kasukya siklino Tepania Park o twlangwi romphreka bono khoroktham siklarok. Social media o sak sakno Hindu hwnwi sinimung rwmani yagulo Hindu bwrwi siklino hamjakmani tiyari o khiklaiwi kharwi twlangmani kothoma abo kwtal kothoma ya. Phiyaba park o malainani kok rwwi a sikili park o sogwimani yagulo bono khoroktham siklarok romwi samung sitara khalaimani patimung abo Tripura hasteni kaisa juda patimung. Patimungni yagulo Rajarbag amchaio a sikilino malkhungni khiklaiwi kwlangkha a khoroktham siklarok. Patimungni yagulo sangrong sal sanja jorao Udaipurni Radhakishorpur bwrwi thanao khlaijakha FIR. Koksilchamung manmani yagulo sangrong sal horo khoroksa siklano romkha Radhakishorpur bwrwi thanani police. Bini mung Sohel Mia. Umor bisi 22. Tongthai Udaipurni Purbo Gokulpur amchaio. Phiyaba tabukbo police ni yaphani phataro umor kasukya siklino romphrenai tei kubun siklarok. আরকিপুর মহিলা থানাতে একটা মামলা হয়েছিল, বিষয়টা কি ছিল স্যার? আজকে সকালবেলা আরকেপুর মহিলা থানায় একটা অভিযোগ আসে, লিখিত অভিযোগ, অপহরণ এবং ধর্ষণ এ সংক্রান্ত ঘটনা নিয়ে। তো নাবালিকা মেয়ে অপহরণ এবং ধর্ষণ এই সংক্রান্ত ঘটনা নিয়ে আমাদের আরকেপুর মহিলা থানাতে একটা কেস রেজিস্ট্রেশন করা হয়েছে। রেপ এবং 366, 376 এবং পক্সো অ্যাক্টে। তো এই ব্যাপারে একজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, তো বাকি ইনভেস্টিগেশন চলছে। কেস নম্বর কত ছিল sir? Case number 35। আরকিপুর মহিলা থানা। আর জি স্যার, ঘটনাটা কোন জায়গায় হয়েছিল এরকম কিছু? ঘটনা তেপানিয়া ইকো পার্ক। আজকে কমপ্লেইন্ট এসেছিল স্যার? আজকে কমপ্লেইন্ট। বা কতদিন আগে ঘটনাটা ঘটেছে এরকম কিছু জানা আছে স্যার আপনাদের কাছে? ঘটনা গতকালকের ঘটনা। Umor kasukya siklino romphrenai tei kubun siklarokno romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk Radhakishorpur thanani police. Phiyaba kubun bosongni siklarokni yago umor kasukya khoroksa Hindu sikli romphrejakmani patimungni koktwma aoimung wngkheno Udaipur bwkhakste gwnangwi nukjakha sejamung tei tungphlamung. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.